Calma, tá meio torto. Beleza. Aqui em cima? Deixa eu ver se tem como mexer nisso aqui. O que é isso aqui? Desligar a câmera, mover. Calma, jogo. Momento. Beleza. Estou jogando pra cá, então faz sentido mesmo estar ali. Beleza, ok. E aí, Luquinho? Como é que você tá, mano? Agora tem que ficar com a luz acesa, passando mais calor ainda. Como é que... Ah, tá. Que? A lot of this Ah, isn't tá. going to make sense to you, Calma, eu quero legenda. Não tem legenda? and I'm sorry about that. Ah, tá escrito I'm ali, just gonna burro. start at the beginning with the house. Certo. Realmente não tem opções. Não. Tá bom. L1 dá zoom, L2 dá zoom. Triângulo abre isso aqui. Ah, não, tá ali aqui. Minha câmera tá em cima. Entendi. Retícula, música, diálogo. Deixar o diálogo um pouco mais alto que o resto. É só isso que tem. Então tá. I lived here until I was 11, but I wasn't allowed inside half the rooms. Deixa eu mandar uma mensagenzinha ultra rapidinha. Pronto. Mais ou menos? Tá. I hadn't been back since my Beleza. brother Lewis's funeral. Ah, tá. Cadê o sapo? In her will, Escutando, hein? my mother left me a key, but didn't tell me what it unlocked. Maybe she thought I'd know. Or she thought that the mystery would be enough to bring me back. Bem, o primeiro troféu é aqui. Tem duas opções, você vai pra esquerda primeiro e depois você volta. Vamos lá. No meio da mata, que casa The é truth essa, mano? is, even after I inherited the house, I never thought I'd come back to it. But now I had questions about my family that only the house knew the answers to. É, tô com câmera, moço. Você viu, ó? The woods around the house have always been uncomfortably Headsetão aqui, ó. silent, Estralando. as if they're about to say something but never do. Canais curtiu, né? Aqui, ó. Acho que aqui em cima desse tamanho tá bom, né? É o menor que dá pra pôr. Não queria que mostrasse meu peitinho, porque é muito sexy, mas... acontece, né? The house was exactly like I remembered it, the way I'd been Agora dreaming eu about tenho it. que voltar. Oh, podia dar pra correr, né? Pelo amor de Deus. Eu tenho que fazer o caminho inverso agora. Camboy? Pois é, pois é. Eu posso abrir meu OnlyFans. Ó a aliança aqui, ó. Se eu não mostro aqui, ó, a mulher aí fica louca. Dá pra ver o piano atrás de mim, né? Uma flauta, mostra quão culto eu sou. No one had driven this way in a long Aí. time, but I saw a Todos few os of caminhos. Troféuzinho, show. Tá ótimo. Nossa. Toda vez que eu ganho troféu vai ficar esse bagulho preto na minha cara. Que merda. Tem que ver algum outro jeito. Pô, corre na moral, mano.
que casa imensa, né, mano? Olha isso aqui. E nem um pouco segura, velho. Parece casa As a feita no child, Minecraft. the house made me uncomfortable in a way I couldn't put into words. Now, as a 17-year-old, I knew exactly what those words were. I was afraid of the house. Dá pra entrar por aqui? Não era, né? A minha intenção era só tentar Crawling abrir through the doggy mesmo. door Tá used to bom. be a lot easier when I was 11. Carrinho todo abandonado. For the first time in years, A R2 que mexe, mano. I felt like I was home. Nossa, hein? Organizado. Olha o tanto de lata de sardinha, mano. Nothing in the house looked abnormal. There was just too much of it, like a smile with too many teeth. Tô vendo, mano. Olha! Isso aqui é o sonho da Rafa, olha o tanto de livro, mano. Vai fazer isso em torno de uma porta, é coisa esquisita. After Milton disappeared, Mom sealed up all the bedrooms. Then Edie retaliated and drilled peepholes. Peephole. Deixa eu ver. My Grandpa Sam spent 7 years sharing a room with his dead brother, Calvin. Calma, mas ficou 7 anos com o moleque morto na cama? Tá maluco? Aí tá tudo trancado, não deixa eu ir. The last time I was in Edith Sr.'s room, I was 10 and she was painting my portrait. Hehe, o que, mano? Ah, tá, acho que é 12 livros, né? Entendi. I spent a lot of time playing in Great Uncle Walter's room. I think my mom sometimes Oh, regretted meu not Deus, para sealing de it falar na up. parede. Deixa eu procurar. Lewis told me que there é were isso? secret passages, but I never believed him. Eu tenho a chave, né? Boa. Turns out, my mom 20 was mil really good at keeping secrets. Legolas submarino. Now it was time to find out what my mom had been afraid of. Reading this, maybe it sounds like I had a plan, but I had no idea what was behind that door. Um quartinho bonitinho. Just like I had no idea where all this was gonna lead. I grew up looking at Molly's room through the peephole. Parece quarto da Being Rafa. inside Rafa for que the gosta first assim. time, I felt like I'd stepped behind a painting. Só que azul. I got the sense Edie had spent a lot of time here. Molly morreu Before com my 10 mom sealed anos. the doors. Caraca, Molly, 10 anos, mano. December 13th, 1947. Dear Diary, I'll be gone soon, but I wanted to tell somebody about what's gonna happen. It started when Mom sent me to bed without dinner. I woke up and I was starving, so I looked around for something to eat. Ração de hamster, parece The gostoso. gerbil food was dry, but I didn't mind it. Os cocôzinhos do lado da ração, mano. Deixa eu ver, tem algum doce pra nós? My Halloween candy was all gone. Então vamos pra cozinha. Mom, can I come out now? Ou não. Sweetheart, it's late. Go to sleep. Beleza, mãe. O que mais que tem? Tem como comer o peixe? Olha. I thought about eating Christopher, but I held back. Ah. Se safou dessa, viu, Christopher? Isso aqui não é de comer. Pô, jogo escuro, mano. Tem um cocôzinho pra nós? Não? Pode ter I ate cereja a lot também, of eu não things sei lá o that que é night. isso. É Guaranás aqui? O que é isso aqui? Acho que não é Guaraná, não tá no Brasil. I kept eating and eating,
Como pasta de dente. Nossa. Then I heard chirping outside my window. Um passarinho It was a fresquinho, barn meu swallow irmão. going back to her nest. I reached out for her. And suddenly, Virei I uma was gata. a cat. Vambora. Persegue pássaro. Vem cá, I vem. tried to be quiet, but the bird was really scared. Vem. Não, beleza, beleza. Toma. Quase peguei. Agora já era. Morreu. Agora. Vai. I jumped and I almost got her. I could tell Vem. she was getting really Que tired. mentira, viu? Peguei. Agora eu não sei pra onde ir. Yau! Now I was up in the big tree. I promised Dad I wouldn't climb it anymore. Vou All subir. I cared about was Eu, eating hein? that mama bird. I gobbled her cá. up, Peguei. and Mas morri. suddenly I was an owl. First, all I heard was the wind. Then I heard little teeth nibbling in the grass. Tá, aqui eu tenho que pegar 2 coelhos com 2 investidas só. Beleza. Coelhinho. Opa, escutei alguma coisa, hein? Rabbits. Cadê? Ali. Como que eu faço a investida? Peguei um. I imagined his face looking up and seeing mine through my talons. Ai, I credo. swallowed him up, and I didn't chew one bit. Then I flew off to find something bigger. Não, quero outro rabbit, mano. Cadê rabbit? Quero rabbit. A mama rabbit. Ali, mas tá atrás da árvore, não tô enxergando. Cadê? Tô enxergando. Não. Fuck. Merda, não deu. Puta, e agora? Como é que eu volto? Puta vida, bicho. Nossa, eu vou ter que fechar o jogo? Não, aí fica ruim. Novo jogo não dá. Ah, a gente faz depois então. Pô, o zoado é que eu não enxerguei a mulher, velho. Cadê ela falando isso? Ah, agora tem uma suave ali, beleza. Vem cá, vem. Fuck. She was almost Que horror, turned into horror é me. você, mano. Mentira, I mas. started Ah. choking, but I couldn't stop eating. Olha. And suddenly, I was a shark. Tubarão na árvore, meu Deus. E aí, o que eu faço? Fico. Morri. Vai, fi. Isso daqui é o Meniter? Parte 3? DLC do Meniter, mano. Vai, tubarão, eu te I amo, rolled off tubarão, a cliff vai. and into the ocean. Brabo. Now, I was hungrier than ever. Tem como descer, não? Ah, tá, invertido. I wanted fat, juicy seals. Será que é chamar de gorda? Não entendi. Au. Doeu, doeu. Tore off her flipper, and it tasted really good. Deixa eu ver, o próximo é... Quando tiver o Drunk Sailor. Tá, e aí? Matei, e aí, agora? Opa! Cadê? Oh! A foca é boa de Dead by Daylight, mano. Ali? Vem cá. Grabbed on tight. Boa. But I was so hungry, I jumped out of the water. When I opened my eyes, everything had changed. Tá, tem que esperar a música acabar. Entendi. Beleza. Aí. É agora.
Ué. Ah, tá, Now tem que there's a apertar R2. monster, and I Tô swear enxergando. people everywhere. Passarinho. I was big, but I moved real quiet. Tá, não é esse. Esse aqui eu posso matar. Vem cá. A câmera é meio... I wanted to stop, but also I didn't. Agora tem que esperar o cara cantar. Tá, beleza. Fechou. Chega, meu Deus. In the morning. Chega. Jesus Cristo. Cara bebaço, dormindo. E canta certinho. What can I do with a drunken sailor in the morning? Embornal? Colocarei no embornal com uma mangueira. Chega? Nossa, velho, chega. Acho que tá acabando. Aê, deixa ele terminar. Feito. Eu sumi, né? Tá um preto na minha cara. Peguei o troféu, vem cá. Tá. Perdi um troféu, que era matar dois coelhos com duas investidas, né? Mas a gente refaz isso aqui depois que terminar o jogo. Acho que é rápido. Opa. Vem cá. Pega, safado, pega! After the last passenger, I was still hungry. And to cross Caraca, the mina, water, você I tá smelled com something uma new. larica. Something I had to have, so I swam towards it. É o Christopher, você foi comer o Christopher. I slithered onto the sand, and the good smell went into an old pipe. Isso aqui é uma areia? Hã? Isso aqui é esgoto, não é areia, não entendi não. Eita, pô. Tô numa privada? Ah, não. Que agonia. Olha, você tá dando um cagão e vem um tentáculo I got infinito de closer pegar. and closer. Eita, voltou pra meu quarto. Vou me comer ou vou comer o Christopher? E agora? Não sei, dá pra subir aqui? Não dá. What's gonna do with the drunken sailor? What's gonna do with the All sailor? my stomach started Eu growling. vou me comer. Não tô enxergando. And suddenly, I was me again. I held my breath for a Boa. long time, but I couldn't hear anything. I think it's waiting for me to fall asleep. But it's not going to wait much longer. It needs to be, and we both know I will be delicious. Tá bom. Então, ela morreu porque comeu
Provavelmente aquela frutinha. É isso. Ela começou a alucinar e foi de comes. I'm not sure Literalmente. if I believed all of that, but I'm sure Edie would have. Tá bom. Pode fechar. A primeira morreu assim. Ó, o tubarão tá aqui. Tem a criatura aqui. Olha lá, os tentáculos do povo. Aí ela foi alucinando com as coisas do quarto dela mesmo. Né? Enfim. What's gonna do with the drunken sailor? Depois fica na cabeça essa merda, mano. Tá bom, tem que voltar por aqui então. Tem que voltar por onde? Se eu não posso abrir a porta, eu não posso abrir a outra porta, eu não posso fazer nada. Ah, eu tenho que ir pela janela. Entendi. This will be obvious later, but my mom never told me any of these stories. Edie would have, but Mom didn't like bringing up the past. Though, when we adopted a stray kitten, she was the one who named it Molly. Aí, ó. I spent a lot of time in Great-Grandma Edie's room. When Edie told people Sven was killed by a dragon, she could also have said he was building a dragon-shaped slide that collapsed. Even in her 90s. Sometimes Edie seemed a lot younger than my mother. The only trace Grandpa Sam's first wife Kay left on the house was the pink bathroom. Cara, banheiro rosa, que It coisa was a pretty horrenda, big mano. trace. Coisa horrenda, velho. Olha esse tapete, mano. Olha o sapinho. What's gonna do with a drunken Her room was like a sailor? museum. For 500 years, the Finches have been famous throughout Norway for their fortune. And misfortune. Nossa, Odin Finch gatilho buries the durão. latest victims of the family curse. His wife Ingeborg and their newborn son, Johan. Ai, On January 7th, 1937, he set sail with his family and his house, hoping to leave the curse behind. But 40-foot waves off the coast of Washington send the house and Nossa. Odin to the bottom of the sea. mano do céu. Odin's daughter Edie, with husband Sven and baby Molly, step ashore on their new home, Orcas Island. Odin Finch is the first to be buried in the new family cemetery. His daughter Edie is already dreaming of a new Finch house. Ou seja, essa é a segunda. Tá bom. É a segunda casa que tem. Entendi. E o Odin morreu com... Whatever's wrong with inclusive, this family, it goes back a long ways. ele morreu na enchente, né? Mas morreu com 20 e 57 anos. Nossa, mas 57 anos tá velho, hein? Olha, barbão. Tá. Beleza, explorei e descobri a morte do velho. Ok. Eu não consigo sair por lá, não consigo sair por aqui, eu tenho que ir de novo pela janela. Ó, tem mais uma coisa Edie aqui. gave a big interview about a mole man living under the Finch house. My mom was furious. I hadn't thought of myself as Edith Jr. for a long, long time. Lake Trip. A minha é a única que tá em vermelho, né? Beleza. Para de me bugar a cadeira, safada. Vai. Não? Cara, então é pra onde? Louis died a week before we left, but Edie had already started to memorialize him. Que bizarro, mano. Ó, não. What's gonna do with the drunken sailor? What's gonna do with the drunken sailor? In the mall. Opa. Ah, tem uma fucking... Qual é a brisa de ficar colocando cadeado em livro, hein, mano? E escondendo as coisas com o livro. There's a secret in this bathroom. It's in the last place you would look.
Olha que legalzinho. It isn't in the cupboard. It's hidden in this book. Tá bom. Sven gave Sam an old camera he'd refurbished. He never put it down. Ok. Eita. Tô com uma barriguinha saliente. From the paintings on the wall, it was clear my brother Milton had been here before me. Vai. Boa. Fort Calvin. Tá, agora é ver as crianças, tá. I knew Grandpa Sam had a twin, Tá, são and that he gêmeos. never talked about him. I guess my grandpa didn't like history any more than my mom did. How I Want to Remember My Brother by Sam Finch. The thing I remember is that when he made up his mind, that was it. We wine. My brother said he'd die before he ate another mushroom. And he did. Ah, tá, é os dois análogos. Agora sim, entendi. At Barbara's funeral, we swore we'd never be afraid again. Oh, mas a Bárbara já morreu? I think Calvin always wanted to fly. A morte desse moleque. Calvin, dinner's ready. Coming. Ó. Toma. Ó. Toma. But that day, Tô quase dando he loop. finally made up his Ó. mind to do it. Toma. I told him going around was impossible. Quase. Olha, ó. Zoom. Maybe if I hadn't said that. Zoom. Você falou duvido, é? Se liga no que eu faço contigo, ó. Calvin, I'm not gonna tell you again. Tá bom, mãe, já vou. Calma lá. Tô quase aqui dando loop. Ó. Ih, agora vai. He'd still be here. Quase. Ai, agora vai. Made up his mind. Ah. Vou dar loop contrário, então. Vai. Ih, não vai. That's Agora what foi. I want to Vai. remember about my brother. Pelo amor de Deus, vamos, tá quase. Ai. Isso. Ih, bugou. Ai. The day he made up his mind to fly. And he Olha. did. Meteu. Essa morte é zica, mano. Quer dizer, é horrível, mas... Calvin morreu aí com... Não consegui ver. Calvin's story felt strangely 11. familiar. When I was younger, I remember trying to do the exact same thing. Então você já tá morta também. After the funeral, Edie roped off Calvin's half of the room. Tá, eu não vou conseguir sair pela porta. Que Mom said Grandpa novidade. Sam enlisted at 18 and never set foot in the room again. Deixa eu ver, tem alguma coisa aqui? Ué? Vai, sentou o pé, filho, vamos. Plum, plum, plom, plom, plom. Olha. Boa. Família gosta de puzzle, hein, mano? De livro. The passages were a pretty tight fit. They'd obviously been built for smaller hands and bellies. Tá aqui, acho que é a Atalha, né? Tá. Tá, agora é a Bárbara. Growing up, I always thought of Barbara as a child star. Olha, tem até uma I Barbie never thought Street about how aqui. hard it must have been for her afterwards. O que é isso aqui?
História em Of all the quadrinho. stories people wrote about Barbara's death, I'm surprised Edie saved this one. Old Jack here with another ghastly tale inspired by America's most unfortunate family. I'm calling it The Surprise Ending of Barbara Finch. As a child star, Barbara was famous for her scream. Now at 16, she was all washed up. A has-been. But in a lucky break, she'd been asked to perform her signature scream at a local convention for monster movie fans. It was just the boost her career needed. Unfortunately, her scream hadn't aged well. Nossa. Getting better. I think you just need the right motivation. Her biggest fan and current boyfriend, Rick, was about to demonstrate when... Now that was a great scream. It was Barbara's father, Sven. He'd slipped into a table saw and had to be rushed to the emergency room. So Barbara got stuck babysitting her youngest brother, Walter. Her convention comeback was cancelled. Okay, I'm Mano, hearing quando você ganha frustration, troféu, não but tampa face I'm cam na not live? hearing Não? terror. What if I tried... A gang of hoodlums in Halloween masks have been terrorizing Tipo, eu tô Corpus olhando minha Island live também, tonight. fica um Police bagulho urging preto, não residents fica não? That came from the basement. You're Meio right. que na minha cara, assim. Also, I loved your delivery on that. Why is your basement door locked? Because my dad likes making puzzles and secret passages. There's a key hidden in the music box. The secret is to keep winding and winding until finally the key pops out. Thanks, babe. I'll be Tá, back até in a ficar sec. girando várias vezes, tá? 20 minutes later, Rick hadn't returned. So Barbara went to look for him, right on cue. She reached for the music box. E agora eu tô controlando. And Tu, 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 tu. she listened for Rick, but the house was silent. Musiquinha clássica, né? She found Rick's crutch and imagined the worst. Tá, eu tenho que derrubar todas as bolinhas. Cadê aqui? Como que eu não alcanço? Dá pra ir pro outro lado? Sai daí. Dá. Ué. Eu já bati as bolinhas. Lata, desgraçada, sai da mesa. Obrigado. Aí, ó. Ganhei o troféu. Limpe a mesa. Aí tá aqui, ó. Turrum, aqui na minha cara. Não tá mesmo? Agora sumiu. Porque, tipo, eu tô olhando minha live e fica esse preto. Toma. The gang's leader is the infamous Hookman killer, Dr. Carl Hamill, who Deixa eu ver o impaled próximo and then troféu ate his enquanto family isso. 10 years ago tonight. Gregory. Deixa eu ver. Tá, tem que bater em todas as cartas no banheiro, tá? Beleza, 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 beleza. Aqui o cara se cortou, beleza. Tô bem. The old fridge rattled and grew still. Oh dear! Oh dear. Toma. Rick? Barb, relax. I was just trying to scare you to help you find your scream. Well, I'm not scared, Rick. I'm furious. Then act furious. All I'm getting from you now is that you're hurt and confused and She threw him out,
but she kept a little something to remember him by. Barb, have you seen my other crutch? And she was still holding it when she fell asleep watching the late picture show. Hours later... Barbara! Walter, what's going on up there? Ah! Okay, I'm coming up, but if this is a trick, you're dead, Walter. Tá. O negócio fica pendurado. Legal. Pam, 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 pam. Derrubar o bagulho. O que tem um vestido aqui, hein? Valtinho. Walter, are you there? Valtinho. Vanished, but his Oh my gosh. radio was still on. Orcas Island police describe the man as 6 feet tall, with a steel hook for a hand. Residents are urged to lock all doors and windows and notify the police of any suspicious activity. Barbara turned, saw the hook man, and was speechless. He was quite smashing. Tem que apertar? Ah, tá. He couldn't get enough of Barbara. Okay, Barbara, there's gotta be another way out of here. Tem que ter. Aqui? That night, she played her part beautifully. Tá no quarto da Molly. Não vai abrir aqui, né? Vai pela janela então. She thought about abandoning Walter, but just couldn't. Droga, não posso abandonar o Valtinho. Maldito. Foi, quebra. Ó, vai tomar uma só. Toma. He wasn't moving, but she sensed the story might not be over yet. Ui, o cara já sumiu. Safado. The hookman had vanished. She listened for his breathing, but all she heard was... Oh my gosh. Meio-dia. Vem, que eu derrubo aqui, ó, o Lúcio na tua cabeça. Calma aí, fi. dying to speak to young Barbara. At the door, she heard whispering. It was coming from inside the house. Oh dear. The monsters had come to surprise her. For Barbara, it was a dream come true. Then she saw what kind of monsters they were, and she realized what was about to happen. She was going to be famous. And with her final breath, Barbara Finch gave the performance of her life. Vai gritar. I wasn't there myself, but I hear Barbara was magnificent. Poor girl. She had a taste for stardom. But unfortunately, so did her fans. Of course, the police blamed it all on poor Rick, who disappeared the same night. And little Walter? Hiding under his bed the whole time. He took it all pretty hard,
Então foi o namorado que matou ela? As for Barbara, tucked inside the music box is all they ever found of her. Her ear. Nossa, mas porra. Now that's what I call a real eerie tale. Mas pô. Então o namorado ela matou ela e arrancou a orelha mesmo? Porra. Edie told me all Barbara wanted was to be Ela remembered, morreu com as 16. absurd as that Tá. comic was. Maybe what Edie saw was a happy ending. Escutei, hein? O que foi isso? Ó o bolinho, caraca, o bolo deve estar velho, mano. Eu vim por aqui. Devo retornar por aqui? Acho que sim, né? Não tem muito aonde ir. Não tem nem muito o que ver. Ó, acabei, tá, meu credo. Tá. I guess now I know why Mom didn't like me playing with the music box. Tá, vou sair por aqui então. Tá trancado. Whenever people ask me about my family, the first thing they always want to know about is Barbara. It's funny. All those times I played with the music box and never found the basement key. Acho que parou então. Ou talvez seja isso que eu tenho que fazer agora, ir pro porão. Né? Certo. Aqui foi onde eu comecei, tá. Os isopor ali, ó. A lot of things got left behind in the whirlwind of that last night. Girou, girou, girou. Aí continua girando. Pegou. Nossa, aqui tem uma Mom mesa said de the sinuca basement no was off porão, né? limits, unless I wanted another tetanus shot. Nossa. I saw Edie sneak down to the basement Jogo once, escuro, credo. carrying packages. I thought maybe she was hiding presents. It turned out she was hiding a lot more than that. Empurra, empurra, empurra. Pô. I remember asking Mom once about where Walter had gone. She said after Valtinho. Barbara died, he got as far away as he could. If there's a pattern in all these stories, O pessoal tava equipado, I hein? think it's that none of us has gotten very far. Walter. Com 53. Goodbye, everyone. I can't believe I've been down here for 30 years. 30 anos. Muitos anos, mano. On that first day, after the shaking started, I didn't think I'd survive a week. Caiu. But after a few days, I settled into a routine. That's what kept me sane. Having a schedule, living for today. Pêssego. I always Oh. expected to be dead tomorrow. Ah, eu nem vi ali, If you tá? wait Janeiro long de enough, 76. You get used to anything. Vira Even a aqui, monster comer um on the other side pêssego. of the door starts to feel normal. Almost friendly. Come pêsseguinho.
Nossa, mas... And then one day, everything just 2005 já? stopped. Caraca. Cadê o bicho? Whatever that thing was, it was gone. Maybe it got tired of waiting. Or maybe I just got tired of being afraid. It's been a week now, the longest in 30 years. I'm done waiting. I have to leave. Nossa, o cara Well, I still vivia can. só nisso aqui, mano. Ele não fazia nada o dia inteiro, né? Nossa, que horrível. Tinha não pra distrair. Nessas escadas. I know it's out there, somewhere. Whatever killed Barbara. And Molly. Molly. And Calvin. Calvin Klein. Pega Maybe Marita, this pega. is all a mistake. Toma. But I need to stop living the same day. Even if it kills me. Whatever's out there, I want you to know I'm ready for it. I'm going to appreciate all of it, especially the food. I don't mind if I only have a year left. Or a month. Or a single week. A day. I'd be happy with one more day. I can already imagine the sun on my face. Não, 3! Foi. Foi. Walter died when I was 6. I can't believe my mom never told me he was down here. Olha, Edith tem minha idade, cara. Nasceu em 99. Pepper. Olha, tem uns temperinhos, rapaz. I'm sure my mom was trying to protect me. Vamos ver se o trem tá passando ainda. Que eu já morro também e acabou o jogo. Triste, F, né? F. Maybe she was afraid I'd end up like Walter. But if she never told me about an uncle under the house, deixa eu ver o bagulho, não quero ler a legenda. I can only imagine what else she was hiding. Muita coisa. I don't want to make the same mistakes she made. Gosh. Trying to bury something that's still alive. Tô enxergando nada. Now that there's only one of us left, or maybe 2, I thought it was time I heard the stories for myself and found out what happened to everyone else. But now I'm worried the stories themselves might be the problem. Maybe we believed so much in a family curse, we made it real. É, Valtinho, você foi, né, Valtinho? Que bonitinho. I don't know if I should even be writing this. Maybe it'd be better if all this just died with me. Então vou morrer também. But I thought you should know about your family. Ó o Boquinha. And the history you're a part of. Though to be honest, I feel as lost as you probably do right now. I think the people in these stories believed them, for what that's worth.
Vamos, fi. Só um pouquinho mais rápido, vai. And when you look at the house, that history of imagination and stubbornness and madness, any of it seems possible. Abre, vai. I think we've been Pega a bike surrounded aí, by vai mais death rápido. for so Vamos. long, we've just gotten used to it. Vai, vai, vai. Não. What kind of family finishes building a cemetery before starting the house? It's embarrassing for me to admit this, but the pet cemetery made me more uncomfortable than the human one. 3 of the gerbils were mine, and 2 had been my fault. Meu Deus, quanto bicho, cara. Ó o Christopher, não, Christopher. Olha, o Christopher durou 5 anos, mano. Dale, Christopher. Sven built the house, but it was Edie who designed the cemetery. O cemitério maneirinho, hein? Quer dizer, né? Mas, enfim. I'm sure Odin's monument had been Edie's idea. My mom was always trying to move on, but for Edie, the past never went away. She could see it poking out of the water at low tide. Nossa, tô chegando na... Edie said she dreamed about the old house every night. Certo? Certo. Estranho. Deixa só eu checar um troféuzinho. Um momentinho. Um momento. One minute. One fucking minute. Calma. Todas as histórias. Aqui, ó. Closer look. Ah, mano, tá de sacanagem. Nossa, eu devia ter olhado todos os peephole. Nossa, eu vou ter que rejogar. Fuck. Ah, mano, eu não tinha visto esse troféu. Oh, guia mal feito, hein? Porra. Guia mal feito demais. O que eu faço? O que eu faço? Deixa eu ver se ainda dá pra salvar os peephole. Pô, não sabia que tinha essa merda, mano. Deixa eu ver. Porque são poucos. Eu lembro de ver pelo menos 2. Eu já fiz 2. Ah, mas eu não vi logo o primeiro. Que é na cerca. Pô, que sacanagem, mano. Eu vou ter que rejogar, mano. 9 e um telescópio. Porra. Tá. Eu vou continuar. E aí esse eu faço fora de live. Pra não ter que rejogar. Nossa, que merda. Fiquei chateado agora. Será que se eu ir pegando os peephole agora ajuda eu não ter que rejogar tudo? Será? Deixa eu ver. Aqui já ganharia o telescópico, tá. Aí o próximo é o quarto do Milton. Ai, que azar, véi. Isso que dá começar um jogo muito em cima da hora sem dar uma olhada direita. Edie's side was always easier for me to understand. Sabia que tinha algo assim, porque eu lembrei quando eu vi o telescópio. But the older I get, the more I can see where my mom was coming from. She lost 2 of her brothers, just like I did.
I get why she tried so hard to protect us. There's so many things I wish I could ask my mom now. Part of me thinks this is what she wanted all along. For me to come back someday and find everything out for myself. Não tem ideia se eu vou ter que jogar até o fim ou se eu posso pegar daqui em diante. Mas não tem como voltar. If she told me there was going to be so much climbing, I never would have come when I was 22 weeks pregnant. É grávida fazendo essas coisas, né? Vai lá. I never met Grandpa Sam, but I think he and my mom had a lot in common. They were both pretty intense. Ursinho. Dawn, I promise, you'll never forget this weekend. Yes, sir. These memories are gonna last perfect. It's gonna rain the whole weekend, isn't it? I will never forget this weekend, Dad. Tá, eu sei que tem coelho em algum canto. Só que eu não sei se é agora. Ai, meu Deus, tem que dar outra olhada. Cadê? Ué? É, thanks Johan. Quer dizer, Wildlife, tá. Aqui. Picture down while she standing in front of a park sign. É aqui, certo? Smile, tá Dawn. o parque aqui, beleza. Ignore e move para a direita embaixo. Tem uma cerca, tem um coelho numa cerca. Aqui. Please just take the damn picture. Hey. Foi. Language. Beleza. Agora foi. Okay, got it. Beleza. I'm gonna take some pictures, okay? Just be careful. The camera's older than you are. Tá. Tá sendo uma experiência ruim. You're right, Dad. It's starting to clear up. Tá bom. Still freezing, though. Should not have drunk all that coffee. Tá mijando aí, meu. That's a keeper. Hold still while I take a picture of you. I'm just saying, I'm not always gonna be here, Dawn. You'll need to remember this stuff, if you want to survive. I'll be fine, Dad. You know who else thought he was gonna be fine? Some guy who died. Dawn, I'm being serious. I know, Dad. You're always serious. Doesn't being out here make you want to chill out? Well, to tell you the truth, I haven't been out here in 20 years. Já tirei foto. Dawn, don't you think you could find something more interesting to photograph? Last time I was with my brother Calvin. Man, that was a great trip. Começou a aceleração. Your grandpa Sven taught us how to fish, how to build a fire. Moça, eu não sei mais o que fotografar não, tá? We found an old logging trail. There were deer everywhere. Opa. I bet if I could remember where that trail was, we'd spot a buck for you in no time. Aqui foto dos cafés.
Give me a minute to check the map. Não tem mais tirar foto não, moço. Ó o passarinho. Good eyes, Don. Ó o cervo. Before you take the shot, Eita. let me get a picture of you. Calma. O quê? Cadê? Ah, tá aqui. Dad, I... Posa, posa. Toma. Let me get behind you. Do I have to do this? Don, you don't have to do anything. Oh. Great shot, Don. Nossa. Tadinho, parece o atrás. I'm proud of you, Don. Always remember that, okay? Ai, sou eu aqui. Ai. Calma. Corre, moleque. Dad, it's twitching. I think That's it's totally still... normal, Don. Just focus on the camera. Try not to think about... Dad! Morreu. Que horrível. Puta merda. Of all these stories, that's the one I wish most that my mom had told me. 33 anos. Tá, falta 1, 2, 3, 4, 5, 6. Mais ou menos 6. Sam spent his life shooting photos, but Mom said he got nervous being in front of the camera. I guess we're all afraid of something. Instead of hiding from death, Sam seemed to go out of his way to meet it. Isso aqui não dá pra ver o Pip Hole? Pip Hole não? Não. Olho mágico. After Sam died, my mom and Edie got really close. They'd both lost a lot. Aí o Gregory. Esse aqui tem outro troféu. Dear Kay, do you remember the way Gregory used to laugh when he thought he was alone? Like something funny was happening, but only he could see it. I think he saw things the rest of us don't. Ui! Ui! Oxe, controla a música. Aí. Toma. Toma. Over, Gregory. Calma aí, filha. Falta o G. Hold on, sweetie. Hello? Obrigado. Toma aí. Sam, I told you I don't Tchauzinho, Gregory. Ui. I wonder what he saw. What his world was like. Ó, toma. It reminded me so much of Captain. Lost in his imagination. Eita, pô. Whatever it was, he saw. Quase, quase. Aê. Sure made him happy.
Ui. Ajuda a baleia. Legal. Olha só, tem que pegar ali. Peguei. I worried about a baby being too happy. Oh. I can feel him slipping away. Sabão. Sorry about that, Gregory. I know you did everything you could. Maybe if I hadn't called that night. Damn it. Hold on, I don't want Gregory to hear this. Bom. Ah. Bom. I wish you could have told us. Vixe. About the world he saw. Vixe. Vai ser afogadinho. Bom. There's so much I don't understand. About Gregory. About everything. Oh. Ele é mutante. But I know what happened wasn't your fault. Ah. And he'd want you to be happy too. Good luck, Kay. Love, Sam. Triste, muito triste. Bebezinho. Afogado. Aí se divorciaram, né? 1 ano. Vai faltar 4, acho. Tá, como que eu avanço? Não vou subir aqui, né? Vou? Tô grávida, mano. At the time, it was as far away as she could get. I can't imagine what it was like for her to lose 2 sons after she'd already lost 2 brothers. Ah, não, eu não... O jogo virou a merda da câmera. Eu falei, ah, não deve ser importante, né? Esse jogo é lindo e triste demais. Ai, amor, você é linda e eu sou triste demais, entendeu? Eu perdi o pipi rolo, vou ter que jogar de novo. Desgraça, mano. Não estava preparado o suficiente. Aprendi com você não estar preparada. She spent a summer building houses in Calcutta, where she met my dad, Sanjay. Amor, por que você não me dá um retrato de coração? Não entendi. Não tinha nada aqui, eu subi aqui de trouxa meu. Ah, não, tá aqui. Religion was another thing my mom never talked about, but I think it helped her a lot after her dad died. Realmente era de trouxa. Anotado, darei. Tá bom, tá bom. Não perde uma oportunidade. I can't imagine my mom ever writing poetry, and yet... É o moleque da pipa. A poem for Gus, who always said the wedding was a bad idea. Our father never hit us kids. Tá vendo, amor? O casamento é uma péssima ideia. Before the day my brother said with teenage disregard that he'd be dead before he'd see a wedding in our yard. Ó. My father made him come, of course, but Gus stood far apart, just flew his kite and bottled up the storm inside his heart. Vai, filha, lê aí pra nós. I tried
tried to talk him out of it, but though he'd never met her. We don't need a stepmom, were the words that I now remember. pronounce you husband and wife. Husband and wife. Que? Eu já li isso aqui, vamos, pô. Vamos, já foi. Eita, pô. É aqui mesmo? Pensei que eu tava guardando aqui as palavras. When the time for photos came, Dad ordered him to come here. But Gus declined and as a sign held up his middle finger. Aqui, ó, toma, dedão do meio, aí, ó. Toma. The wind picked up and panicked geese appeared and quickly went. But all the humans did that day was go inside the tent. Você é muito perdido. Ah, silêncio, velho. Sai daqui. The rain came down in buckets then, but no one seemed afraid that nature might destroy the tent our dad had crudely made. Pô, vem tão forte, hein? Ó. Ai. The thunder sounded much too close and full of angry Não. But all my father said to this was, make the music louder. Meu pai também é responsável, Jesus. Tá. Aqui, tomei. I wish that I could truly say I thought about you on that day. Out there on the beach alone. Just you, the wind, the sea and foam. But I didn't. Morri. Until we found you. She never talked about him, but Gus. Mom told me once if I was a boy, 13 they were anos. going to name me Gus. É, Gus. Foi de comes, né? Tá. Eu não sei mais onde eu tenho que ir. Não sei se eu tenho que voltar. Lá vem a aceleração. Vou bater a cabeça aí, fia. Eu tô voltando 100%. Tem alguma coisa aqui? Que o jogo não indica muito. Eu não devo voltar por lá, né? Ué. Só porque você falou que eu sou perdido, eu me perdi, tá vendo? Que saco. Opa. Brilhou alguma coisa aqui, foi impressão minha. Impressão minha. Eu não sei o que fazer. Será que tem alguma coisa lá em cima? Eu não vi, mano. Pela terceira vez. Sobe. Sobe. Força. Aí é meia hora pra subir. Não, não tem, mano. Não tem nada. Tem nada, nada, nada. Puta vida, pra sair pelo... My mom moved to India a week after graduation and got a job teaching English. Lewis was born a year later. Sacanagem. When my dad died, I don't think Mom knew where else to go.
I'm sure Edie was happy to have her back. The house had to get a little bigger, but Edie was used to that. Okay. And for a while, things were good. Almost normal, but it didn't last. The beginning of the end was Milton's 10th birthday. Tá, aqui when tem Edie gave him a castle. Pipirro. Olha o Pipirro. After Milton disappeared, the only thing he left behind was a room full of paintings. Certo. Viu o Pipirro. Show da bola. Calma. Tem outro Pipirro logo aqui, então. Antes de eu avançar. Vai, sobe, filhão. Ixi. É, o último Pipirro é aqui. Ai, que tristeza, bicho. Everyone always told me to stay out of Lewis's room. Except Você nem olhou a Lewis. escolinha direita e depois reclama. Silêncio! O que eu tô reclamando é que eu fui burro e não vi direito os troféus do jogo antes de começar o jogo. E tem isso de ficar vendo os Pipirro. E eu fui descobrir no fim do jogo. E aí eu vou ter que rejogar o jogo. E é isso. Mas o jogo é curto. Então. Ó o Milton, esse é o Milton Leite. Milton Finch in The Magic Paintbrush. Dá timeout, perdão por dizer a verdade. Pode dar timeout, Luquinha. Dá timeout nela. Tá? Que ela é uma ridícula. Fica desmerecendo os outros. Olha que legal. E aqui como? Saltando pra caramba aqui o analógico. Ai! Ah! Nossa, mas aí é lupou, né? Dá timeout de uma semana, Luquinha. Porque ela é mod também. Então. Rafa, se dá um timeout aí de 10 minutos, vai. Milton aí com 11 também? Ei, Miltinho. Tá, esse daqui. Deixa eu checar o infinito aqui, né? Porque o jogo é bobo. Esse eu tenho que descer, não tem Mom como. spent months searching for my brother. Then she sealed the doors. Meu irmão foi, né? Whatever Milton had found in the house, Mom didn't want it getting out. Tá. Agora acho que é subindo lá onde tinha um Pipirro ali. Sério, jogo? Mom definitely blamed Edie, but I think Lewis blamed himself. After he graduated, he just spent more and more time in his room. Until Mom got him a job at the cannery. Ah, esse... Vou até ver de novo, porque eu não sei se tem que esperar, mas toma. Legalize. É isso. Acabou. Sobe aqui.
Aí, o quarto do cara, mano. Lewis's room smelled very, Credo. very familiar. That part of him lived on. O jogo já tá acabando, vou Dear acabar lá Mrs. Finch, em as Lewis's psychiatrist, I can understand your desire for an explanation. As I see it, the trouble began in January, shortly after we convinced your son to seek treatment for substance abuse. Newly sober, I believe Lewis first noticed the monotony of his daily life. Entrega onde? Tá aqui. Peixinho. Porta. Ero! But he withdrew part of himself. Porta. In our sessions, I saw the same behavior. Porta. His mind began to wander. I asked him to describe it. Esse aqui é legal. He said he started small, imagining a labyrinth. He'd feel his way about. Sentiu errado. Then something moved. Bats. And toads. And things that have not names. Oh. He knew it was all in his head. Obrigado. But he took it very seriously. I had hoped he'd find himself. Peguei fazer uma dungeon, faz a dungeon, faz. But he found something more. Ficando maior. Ó, em 3D agora. Chama. Daydreaming at the cannery. I spoke with his boss. But he said Lewis had become a model employee. Methodical, tireless, focused. Like a whole new Lewis. So I let him go on. Maior I ainda. encouraged him. It seemed very promising at first. He told me he'd made a new friend. Doguinho. On the edge of a city he named Lewis Topia. He built the city up slowly, brick by brick. Then he made musicians. And songs for them to play. Cara é bom. He talked about starting a band. And he was always humming something. Every day his imagination grew stronger. He no longer spoke at the cannery. But his chopping was as reliable as ever. Then one day it struck him that all the cheering crowds, even the stones under his feet, were all in his imagination. So he could do whatever he wished. E aí, ele virou o Goku. He held an election for mayor. And he won. Ó. Mariozinho, né? They begged him to stay, but his mind was already wandering. It became a game for him. Agora tem barquinho, mano. Uau. He'd conquer a city, then immediately push on. New Lewisville. Ai, eu vou bater. Ai. St. Louis. O cara só faz as coisas com o nome He dele. started drifting away from our reality. Minneapolis.
until one day he forgot to go home from the cannery. Even as his mother pleaded with him, part of Lewis kept sailing on. Oh, para! Tô cortando o bagulho aqui na moral, não vem encher meu saco. In Lewisburg, he heard rumors of a uma linda rainha, né? Handsome queen. The queen was on her own quest for... Ela estava atrás de umas serpentes sinistras. Sinister serpents. He followed the sound of her... De sua harpa prateada. Silver harp. His chase led him to a golden palace east of the sun and west of the moon. Even then, his logic remained sound. Ih, já pegou tudo aqui, já não sei o que tá acontecendo, só tem um peixão passando. He knew the world was all in his imagination. Nossa, olha o tanto de peixe. But he was so proud of having created it. Calma aí. In his own eyes, he'd become something greater than a king. Olha o exército que ele tem. O cara é zica. For someone who'd never known success in the real world, I think it was overwhelming. And then it struck him that the real Lewis was not the one chopping salmon, but the one climbing the steps of a golden palace. Mas lá ele contou tudo isso pra psicóloga. My imagination is as real as my body, he told me. It was hard to argue with him. He began to forget the world we know. Yeah, I think it pained him to remember Lewis, the cannery worker. Daqui acho que é a minha favorita, é legal. He began to despise the man with a royal contempt. Olha que tá moscando. I still thought I could save him. Even after he said he was being crowned king over all the lands of wonder. The palace would be packed with his companions. Obrigado, gente. Obrigado, vocês são zica. Obrigado, eu adoro vocês também, tá? Estaria aqui se não fosse vocês. Tamo junto. Including the wise Calico who'd insisted on advising him. Calicó? O que é um calicó? Ó, o gato da mole. Parece Ash, né? His queen waited, holding his crown. É dando a purga, então faz sentido parecer Ash. Calma aí, rainha, tô chegando. There was only one thing left to do. Esticar a cabeça. Plau. Olha lá. Bend down his head.
A Ryan me traiu, é sempre culpa das mulheres. And the rest I think you know. Au. Mrs. Finch, your son was a kind man who will be missed by all of us who knew him. Meus mais sinceros sentimentos. My brother was really cool. I wish you could have met him. 22 anos. Tá aí uma boa idade pra morrer, mano. Felizmente já passei disso aí, né? Acabou. Acabou a historinha do Lewis. Historinha dos dragões estão em nossos corações. On the way back from Lewis's funeral, my mom told me to start packing. She waited until the day before we left to tell Edie. I'm not sure if she wanted to make it easier or harder. Yeah. I wish we'd stayed. But I understand why we left. A louça pra lavar aí, meu. My mom ended up leaving everything behind. What happened that night had been coming for a long time. Maybe I should have come sooner. But it had to end one way or another. All that's left now is to tell you about that last night. Última noite. Vamos nessa. That whole last day, Edie just watched us pack and didn't say a word. Until supper, when she raised her glass and said, "To our final night together, and all our final nights apart." Grandma, you know what I said about alcohol. Some of your medications are very Edith, specific. I left a present for you in the hallway. Why don't you go open it? The grown-ups have to argue now. I'm sorry, you're right. We're all leaving tomorrow. Let's just enjoy our last... I'm not leaving. Edith, you're excused. The power had been shut off that morning, but Edie always had plenty of candles. When my mom sealed the library, I don't think she knew about the other entrance. Não dá pra olhar os pipi-hole, né? Vem pipi-hole, olha. Não vai olhar. Bosta. That thing you're afraid of isn't going to end when you leave the house. Edith has a right to know these stories. My children are dead because of your stories. I think it's best if Edith and I leave tonight. Calma, eu não sei pra onde ir, We'll tá have muito the escuro. nursing home send a van for you in the morning. Okay? Dear Edith, there's so many stories I wish I could tell you, but there's only time for one. This is about what happened on the night you were born. That night, the tide went way, way out. It was the first and last time I ever saw the old house aground. There'd been an earthquake out in the middle of the ocean. They called it the lowest tide in 1,000 years. God, it smelled awful. You know, I've seen that house every day of my life. Nossa, mas é meio I longinho, never hein? thought I'd go back to it. When the fog rolled in, I lost my way. É, só ir reto.
I got turned around. É pra dar a volta? Tá bom. Tá bom. I started seeing things. Cervo muito doido no meio do mar. Pouquinho. Things I'd forgotten had ever existed. But when I saw them, they felt like old friends. That night, a lot of things came back to me. Or maybe I came back to them. Cheguei na casa. Things I can't explain, but that I need you to try and... Edith, what are you doing in here? It's mine. Oh, deixa eu ler o bagulho. Mom, you're gonna rip it. Let go. Deixa eu ler. I scream, but Mom dragged me to the car. I never saw Great Grandma Edie again. Whoa. The next morning, the van came to pick her up, but she was already gone. Gone, tipo, vazou ou morreu? After that, we moved around a lot. Morreu. Uau. We both tried to make the best of it. Desce e sobe, A few sobe. years went by. Fica mexendo? Não é mexendo que eu My queria, mom didn't like to queria. talk about it. But she started getting sick a Assoprar. lot. Nossa. She got better for a while, and then she didn't. And then I was alone. The last Finch left alive. Não por muito tempo, não. Until I found out about you. I'm still not sure what to tell you about all this. If we lived forever, maybe we'd have time to understand things. But as it is, I think the best we can do is try to open our eyes. Open your eyes. And appreciate how strange and brief all of this is. Isso sou eu nascendo? This journal was supposed to be for you. Não. But now I hope you'll never see it. Cara, I just aqui tá want to meet you quentinho. and tell you all these stories myself. Tô quase. But I guess if you're reading this now, Quase. things Tá didn't morrendo work no out that parto. way. Vai. Ai, vou sair. Sair. This is where your story begins. I'm sorry I won't be there to see it. It's a lot to ask, but I don't want you to be sad that I'm gone. I want you to be amazed that any of us ever had a chance to be here at all. Good luck. Morreu. Com 17 e 18 anos. Tá vendo? Ficar querendo ter filho novo acontece. Acabou. Jogão, né? E a moça também morreu, mano. 65 anos. Agora é deixar os créditos, que tem um troféu no crédito também. Então, mas jogo muito bom, né? Um jogo triste,
Eu ganhei mais um troféuzinho aí. Um jogo triste, conta a história aí de como uma família inteira morreu. Meio que tem uma maldição, né, na família. E, porra, que merda, né? Mas o jogo é muito bom. Ele varia bastante, apesar de tipo, meio que não ter o que fazer. Ele tem bastante mecânica, né? Então, bem legal. Tem na PlayStation Plus de coleção, né? O Extra, que se chama. E se não me engano já foi dado na Essential uma vez também. Agora é esperar passar o nome do Johans. Ó, Johan aí, ó. Olha, ganhou. Obrigado, Johan. Foi. Agora pode pular o crédito. Se é que tem como. Ah, tem como. Jogar história novamente. A gente precisa fazer a história da Molly de novo pra ganhar o troféu. Eu errei lá a coruja. Então vamos. Já ganhamos mais um troféu de jogar de novo a história. I grew up looking at Molly's room through the peephole. Os peephole, eu não sei se eu consigo Molly's gerbil had fazer. a tiny bedroom with its own Oh, meu even Deus. tinier gerbil cage. Não sei, calma. Tem um que é fora da casa, então vamos começar a história da Molly aqui. December 13th, 1947. Dear Diary, I'll be gone soon, but I wanted to tell somebody about what's gonna happen. It started when Mom sent me to bed without dinner. I woke up and I was starving, so I looked around for something to eat. Tá, vou comer as coisas The rapidinho gerbil aqui. food was dry, but I didn't mind it. My Halloween candy was all gone. Não tem nada aqui. Deixa eu ir no banheiro. I ate a lot of things that night. Isso aqui que matou ela, ó. I kept eating and eating. Tipo, essa aqui também. Uma mistura de tudo. Then I heard chirping outside my window. It was a barn swallow going back to her nest. I reached out for her. 3h20, tá. And suddenly, I was a cat. I tried to be quiet, but the bird was really scared. Vem cá, vem. Vambora. Tá. Ok? Vai pra cá. Vai pra onde, meu Deus? Ah, tá. Pula. I jumped and I almost got her. I could tell she was getting really tired. Now I was up in the big tree. I promised Dad I wouldn't climb it anymore. All I cared about was I gobbled her up. Yow. Tá. And suddenly, I was an owl. First, all I heard was the wind. Then I heard little teeth nibbling in the Tem grass. que pegar o coelho de primeira. Rabbits. Aquele coelho é um. Vamos lá. Peguei um. Beleza. I imagined his face looking up and seeing mine through my talons. Isso é bizarro, mano. I swallowed him up, and I didn't chew one bit. Then I flew off to find something bigger. Tá.
Eu quero enxergar a merda do coelho. Seria bacana. A mama rabbit. Ó. Tá ali. Peguei. Aí, agora foi. A grande coruja. She was almost too big to carry. Dali. I started choking, but I... Tá. Aí tem... Tem como eu jogar... Deixa eu ver, eu preciso abrir aqui os troféus só um momento. Tá, eu tenho que jogar a história do Calvin de novo e olhar em todos os olhos mágicos, né? Que eu sou o Zé Ruela. Então joga novamente a do Calvin, que é a do balanço. Então, eu posso me movimentar pela casa? Seria bom. Eu posso. Mas o ruim é que tem um peephole lá fora. I knew Eu não Grandpa sei Sam se had a twin, vai dar bom ou não. and that he never talked about him. I guess my grandpa didn't like history any Só more than my refazer isso mom aqui e did. eu vejo o que eu faço. How I Want to Remember My Brother by Sam Finch. The thing I remember is that when he made up his mind, that was it. My brother said he'd die before he ate another mushroom. And he did. At Barbara's funeral, we swore we'd never be afraid again. And he wasn't. I think Calvin always wanted to fly. Não, mas um loop e acabou. Sam! Calvin! Dinner's ready! Podia já ter feito 100%, sou uma But that day, anta. he Uma finally mula. made up his mind to do it. I told him going around was impossible. Maybe if I hadn't said that. Calvin! I'm not gonna tell you again! Maybe if the wind hadn't picked up. Then maybe he'd still be here. But I doubt it. I think he'd already Foi made uma up morte his mind. doida, mano. Imagina que horrível, sair voando. Ah. That's what I want to remember about my brother. Foi. The day he made up his mind to fly. And he did. É fofo e triste. Calvin's story felt strangely familiar. When I was younger, I remember trying to do the exact same thing. Pronto, troféu. Looping. After Era the pra ter funeral, feito 100% já, Edie mas eu ripped sou off Zé Calvin's Ruela, half né? of the room. O que eu vou fazer? Eu vou tentar ver os peephole antigos. Quero ver se eu consigo. Deixa eu ver. Preciso voltar pra... Putz, uma voltadinha bacana. Dá licença. Ih, ela não... Não, ela não vai. E se eu jogar a história da Molly? Será que tem como voltar dali? Acho que não, acho que vou ter que começar um novo jogo mesmo, que eu sou orelhudo. Como que eu entrei no quarto da Molly? Foi por aqui? Ah, não tem jeito. Não tem jeito. Na verdade, deixa eu ver. A da Bárbara eu sei que eu fico lá embaixo. De repente, eu consigo pegar alguns aí. Vamos ver. Growing up, I always thought of Ué, não tem Barbara que as a child descer. star. Saco. Tá, então... Depois da Bárbara foi o Walter. Que eu vou pro porão, né? Então é dele.
A dele que acho que eu consigo me mexer. Vamos ver. Ah, jogo safado, já me coloca no porão. Deixa eu ver se eu consigo sair daqui. Tá. Tá. Ok. Deixa eu ver onde tá os peephole antigo. Vai subindo aí. Tá. Cadê? Tem um videozinho aqui, rapidinho. Tem lá no começo que eu não vou conseguir pegar na cerca. Tem indo pra biblioteca. Esse aqui. Deixa eu ver. Eu entrei pela garagem aqui, né? Indo pra biblioteca é essa porta aqui. Essa aqui eu cheguei a ver? Acho que cheguei, né? Deixa eu ver. Edie told me once that Não, every Finch who tá. ever lived is buried somewhere in the library. Certo? Falou, falou. Sumiu, você pode sair. Fechou. Próximo. Próximo tá lá em cima. Esse eu acho que eu também vi, mas eu vou rever. Vou dar mole aqui. Molly always seemed like a girl I could imagine being friends with, if she hadn't died in 1947. Beleza. Foi. Próximo, eu acho que é aquele ali. São só 9. Só que eu vou ter que iniciar de qualquer jeito um novo jogo cada da cerca. Não consigo sair My de Grandpa casa. Sam spent 7 years sharing a room with his dead brother, Calvin. Certo. Tem mais essa do passarinho aqui. The last time I was in Edith Sr.'s room, I was 10 and she was painting my portrait. Essa eu já tinha visto, mas... Vem de novo, né? Tá. Aí... Ah, tem até que o fim, eu não... Aqui também é um. As a kid, I just assumed every house had peepholes and sealed rooms you weren't allowed inside of. Eu acho que é isso. Tá, aí em teoria falta só do começo. É isso, é 1, 2, 3, 4, 5. Aí 6 e aí já é telescópio. Deixa eu ver se eu consigo. Eu acho que eu não vou conseguir. Mas já estamos aqui e dá pra tentar. Ok, voltei. Eu acho que ela não vai passar por causa do bagulho do cachorro. Ela podia abrir a porta, né? Vai, passa. Tá, ela não passou. Ah, aqui é novo jogo que eu tenho que pôr. Por causa de um. Não acredito. Que tristeza. Bem, não vou jogar tudo agora de novo, né? Não tenho muito o que fazer. Me chamou? Não chamei, mas tamo junto, mano. Eu vou já fechar. Porque acabou o jogo, né? Eu não consigo passar aqui. A portinha do cachorro. Eu me ferrei. Deixa eu colocar edit. O que acontece? Ah, vai do início. Calma, calma. Tem esperança. Tem esperança. Eu acho. Eu acho que tem esperança.
lot of this isn't going to make sense to you, and I'm sorry about that. I'm just going to start at the beginning, with the house. Tá, eu vou chegar lá na cerca e tentar. Por favor, dá certo. Torça, torça. I lived here until I was 11, but I wasn't allowed inside half the rooms. Que o bom é que, tipo, eu posso teleportar pra qualquer canto, mas eu não sei se assim funciona. E eu preciso espirrar. Ai, me mutei pra não dar ruim. My brother Lewis's funeral. In her will, my mother left me a key, but didn't tell me what it unlocked. Maybe she thought I'd know. Obrigado. Or she thought that the mystery would be enough to bring me back. Veio trazer bolo e sorvete, delícia. Vai, eu tenho que comer, desgraça, vai logo. But I saw a few hoof prints. The truth is, even after I inherited the house, I never thought I'd come back to it. But now I had questions about my family that only the house knew the answers to. The house was exactly like I remembered it, the way I'd been dreaming about it. Tá derretendo sorvete, vai logo, dá pra correr, moça. Sei que você tá grávida, mas pelo amor de Deus. The house made me uncomfortable in a way I couldn't put into words. Now, as a 17-year-old, I knew exactly what those words were. I was afraid of the house. Aqui, ó, essa aqui de frente que eu não tinha feito. Por favor, venha o troféu. Não quero rejogar. Por favor. The house felt like it had always been here. Even the swing set was older than my mother. Não? Não veio. Pac! Tá. Não tenho muito o que fazer. Eu vou ter que rejogar. Bem, eu não vou prolongar isso aqui não, né? Crawling through the doggy door used to be a lot easier when I was 11. Valeu, pessoal que tava aí. Eu vou chorar sim, Luquinha, tá? Valeu, tamo junto. Eu vou ter que refazer aquelas pip roll, mas é nóis.